Lusaqhuba uphando kukhangelwa abantu abathathu ekukholelwa ukuba bakhukhuliswe zizikhukhula kwizantyalantyala zemvula ebezisina ngempelaveki. Usapho lolunye ixhoba eSwaneville kwiNtshona Randi lusanethemba lokuba umntwana wabo uza kufumaneka. Usizi lubhalwe ebusweni kolu sapho, alukakholelwa ukuba omnye wabo uhambe nezikhukhula. URebecca Mashilo oneminyaka engama-58 ubudala ubebuya emsebenzini ngethuba izama kuwela ibhulorho ngoLwesihlanu. Uthi bambonile oogxa bakhe engena kuqala emanzini, ebesima emadolweni ngelo xesha. Bamvile ekhala bazama ukumlandela, suke wantywila, khange baphinde bambone. Uphando lungena kusuku lwesithathu luqhuba. They helped, honestly. They did their best. However, hence everything that has happened, we are hoping that she's still alive and we will get our aunt back alive and safe. Alukalahli ithemba usapho lwakwaMashilo nangona kubonakala kunzima ukwamkela. EDouglasdale kusakhangelwa ixhoba eliyindoda. Our search and rescue team and the aquatic team have been down the stream just to search the person that was reported on Saturday night from Sawawa. We have two people that had said they were accompanying the person to the other side and he was swept away. Ukuza kuthi ga ngoku sele kufunyenwe intwazana eneminyaka esi-8 ngoMgqibelo. Le ntwazana ikhukuliseke ngoLwesihlanu eRoodepoort. Abanye abantu basazama ukuvuselela amakhaya abo.